الجهاد سبيلنا، الجهاد. Izzot sukor faní di hól noóibo Ruáingar muckilot. Sukor faní di hól noóibo Ruáingar muckilot. Hándot bonduk loinai ólo jehádor moidanot. Etamma hoói dibar maní hoilam de. Izzotor sáte táite mone hoilé ki lagbe? No buzó, no lagbe, tákbe. Ki laibo? Ki laibo? Añára zibon zobon hádaibar duniyar maze añárar rasta, lain honnúa? Eé? Arabit hoó, sabiluna. Ó bole, lokko boinna boinna ne, sabiluna. Sabiluna. Al jihadu. Iba hoilé iba hoiyó, iba hoilé iba hoiyó. Al jihadu sabiluna. Al jihad sabiluna. Al jihad. Izzotor sommane bosobas goitto sailé jihad lagbe. Jihador program no tákar harone nizor zomin, nizor kuijja, nizor buijja, nizor bou, nizor nati, nizor futi, nizor foran tiyag gorí nabdoijjat basi ekula foijje. Mein ham ólo jihador torok goijje. Mukabel gorí ane. Ehóno kissú somoi asé. Hijrot goijjé de yián guná no ói. Allar nobi yó hijrot goijjé. Óila zulum goijjé. Ere jihador program salai no farer. Nomaz foribolla manúic no fare, jihad kile goribo? Mokka Corif. 10 bosór zulum sóijjo gorí, ere ere dawotor ham gorí, céc amolot Modina zai jihad goríbar afrad ene manúic uggwá teng loi boli boli dóri moidanot gile jihad óibo na, sofol óibo na, kamiyab no óibo. Honikka zodi hoó, "Ó Allah, añár biyai tará ze bola boille, ó biyai, endilla ottót jihadot zaita buli, beci suwab óito." Íte hoódde, "Añí bóle mosjidot zai no fari, hái berai no fari, añí keéngori jihadot zaiyum? Bol asé na?" Ene háito buli asé no, 1 kezi hái. E tuáñr feṭṭo iyáre hána loi laiggé de ibáre jihador moidanot nile ham no óibo. Ki laibo? Feṭ dhoóñr no, imanor kamal lagbe. Iman sóiyan somponno. Iman asól zinis. Etollá ze honó amolor hotá hoité Allah Kuran Corifor maze imanor hotá hoó. Iman sára amol goittó no. Onora hoit faro, "Ó huzur, añárattú iman nai né?" Edin na, no, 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 góror maze bát háila de, musolmanor gór hísabe, "Añárattú iman nai né?" Kaferor bát ki háiba no né? Hoó de, iman to asé. Óta tore mosjidot no diye de, óta yián hoi fariba. Ekkena mosjidot no zai. Noóile kañí hom boli. Iman hoilé bonan doiya. Endilla imandar añára. Imanor cáhida fura no gorí. Etollá لمن آمن بالله وعمل صالحا. Kamiyabi sofolota bolte iman pokta, amolor durustagi, imanor pokta ki, amolor durustagi. Duniyan zoma óile sofolota, kamiyabi laf goríbo. Etollá ze hál loiyóre somazor, decor, manúcor, koumor izzotor somporko de Allah subhanahu wa taala imandarore dhak mari mari jihad gora jinis yiánore izzot sommane bosobas goitto saile tuáñlla foroz gorí diya giyé. Kutiba alaikumul kital wa huwa kurhul lakum. Allah formadde, jihad gora tuáñr uore foroz gorí diya giyé. Wa huwa kurhul lakum, otoco tuáñttú gom no fa. Eçe kemor bútore baror kurta, sodoriya modoriya, foriye toriye saile, ehón Jibrail aláihis salamor futo baiyor dóri iman gorom asé, malla. Eçe así nai, kissúdin age, eçe hon madrasa ekkánot dostarbondi galeban Al Herat malla. Ar dahottú boiccé, boro alem bóle, moulovi ól, mastor ól, bekkún ettefak ói diya, e zomanar hotá. Añáre hane hane guraguri hoódde, hoódde, "Huzur, eçe moulovi óle hodin tal duittá." Ki ettefak ódde bóle, ekká in hoiyó sai, in no óibo bóle, in no óibo bóle hoitam bóle. Ar bicóy dódde. Kurta saile Jibrail aláihis salamor muan muan. Hotá saile munafik marka. Ate no sini. Ar eçe foroz muan dótto. Usar goillám. Ar eçe gottó en en boccíl de. Íba hon. Hoódde íba folana madrasar muhaddes. Muhaddes ne muhdes? Babe tofilottu no, mujarrodottu. Fisottu batar zade. En hoó foribo. Gom no lage. Maramari hátti gom laibo bái. Allah hoór tottú gom no lage. Tottú gom no lage, añí foroz gorí di. Kutiba alaikumul kital wa huwa kurhul lakum. Ziyán tottú gom no lage, yián gom no, en no. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. E banda ól, bout kam asé, tuáñttú gom no lage, asolot tuáñlla bála. Endilla, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Bout kam asé, tuáñttú gom lage, en asolot notija hísabe, samra hísabe, folafol hísabe tuáñlla hóraf. Honnán gom, honnán hóraf? Asé né ene? Honnán gom, honnán hóraf? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allaye uttor der. Honnán gom, honnán hóraf, Allah beci zane, tuáñra no zano. Añí hoiddé, tuáñttú gom no lage, kintu añí foroz gorí di tuáñr uore. Tuáñttú gom no lagilé, ere ki asé? Tuáñlla gom asé. Thaim céc ói giyé né? Na, thaim céc ói na, ar hoi, céc ói giyé né? Namaz ikko. Ar 10 minit asé. Ar 10 minit asé. Há? Ar 10 minit asé né be? Te no hobi na? Ya, ebar cúru ódde no hobi. Boro boro alem ól aiccé. Foittáttu aiccé. Ere muhaddisine keram ól asé. Añí hotá hoiddé, onoráttu to Kontho no fúnodde gom no lager. Ar hoité yó bol forer. Há? Ei hísabe añí thaim tuaidde tollai, bana tuaidde, mater dá thaim céc ói lami zaito ói zaidde. Allah hoddin gom no lage de hotá hoilam nai. وكره لكم. Allahu Akbar. Hottór gom ne kaidabor gom? Kuran hoileó no mate. Iman hotá no ne? Hottór gom. Uggwá kaidabor lal. Tiañrar dóre dino. Ar uggwá hottór hora. Bati óiye no fage. Nanaró barit beraito giyé. Nati giyé loti berattú tuaiyóre kaidabor uggwá siri de gorí. Iyó fori gilé to hañde uçé. Hotá lal hañde. Aibar somoi maye hoódde, "Fut, hottór lolo, ó tulo." Hottór loi nai dei ni bari. Battú saide keñra. Motorttú dórile añdá. Añár lal loi añí. Gura fua. Hottór gom ne kaidabor gom? Gura fua no zanibo. Maye hoódde, "Fut, tui lal loi duadi goródde, tottú gom ladde. Hottór nai hal diyum." Ekkena gorí sindai, tita hábai diyé fuare. Zibbat maijjé mela mar muk sai. Eto nei no dór, be mela mari ela lal sai maror. Hodér bútore to tita, battú na lal de. Tóile saite lal bútore tita. Asol tita, dekte lal. Endilla hodin asé kaidabor din. Hottór íte no loi, báiyar uggwáre diyé, nizai motor beínna faikké, báinge montor, dum masi, gai guru, ei di belaile, íba foijjonto aigiyé gúta háibolla. Añí ruidde, boner ala, ore mitas, deta ege, zaka kam, ohe kattal, leke zaher, noke dadan dagiya. Allar kudroti. Háile moza, feçó bore, kúcboi, battú saile keñra. Fuaile to no sai. Jihad bi kurhul lakum. Baror sakol saite tuáñttu maramari dóilla aibo. Huwa khairul lakum. Ye tumhare liye behtar hai. Zurwatu sanami al jihad. Ji? Cómot hom óiye né? Wa akhiru dawana anil hamdu lillahi rabbil alamin.